Poshan Tracker te beneficiary registration kuria time te FRS kuribole compulsory hoi jaise. To etu video te kenika FRS kuribo lage, etu dikhai dibo. Tracker app khulise koile to enika first page te dikhibo. To beneficiaries te click kurise koile to notun page te enika pabo, pregnant women, lactating mothers, children 0 to 6 months, children 6 months to 3 years, 3 years to 6 years, aro adolescent girls enika select kuribole pare. Children of 0 to 6 months laga choose kurise koile to enika page khulibo. Aro bi plus sign tu select kurise koile to enika same options pabo aro tale para next step jabole pare. Aro select kuria piche te next step to hoile to important instructions di kena thakibo. Etu khan puri kena niche te jaise koile to understood kuri kena tate tick kuribole lage. Etu notun page te Aadhaar number aro mobile number dibo lage. To etu piche te proceed kuri kena thakibo, button te click kuribo lage. To etu piche te enika message ulabo, mobile authentication kuri kena. To utu niche te request OTP kuri kena tate click kurise koile to OTP mobile te ahi jabo. Aro next page enika khulibo, tate verification kuribole lage. Juntu OTP ahishe, tate enter kuri kena verify kuri kena tala niche bottom te click kuribo lage. Etu piche te message enika ulabo, "Please wait, checking eligibility of the beneficiary as per Aadhaar and mobile number," kuri kena ulabo. Jodi apuni la beneficiary tu registration kuribole eligible nai koile enika message ulai jabo. Aro eligible ase koile proceed to eKYC koi kena thaka jaga te click kurise koile to enika page te ulabo. To tate enika dikhai kena thakibo Aadhaar number aro captcha code halibole. To etu hali kena next koi kena click kuribo lage. To etu piche te apuni la mobile te juntu te registered ase tate OTP ahi jabo. Etu notun page te OTP dalibole lage. Etu piche te continue kuri kena click kuribo lage. To complete hoi jaise koile to enika page dikhabo. Click on proceed to face capture koi kena etu la piche te face capture te lobo. Etu mane FRS kuribole. To tate eKYC la photo dikhai kena thakibo. Etia to mane to mobile para photo capture kuri kena thakibo lage. Etu karne capture photo loge kena click kuribo lage. To etu piche te consent form thakibo. Etu puri sai kena niche te jai kena accept kuri kena click kuribole lage. Accept te click kurise koile to turmeric khuli jabo. Aro beneficiary la photo to capture kuribo karne enika pura hobo lage. Suku blink kuribo nalage, aro matha to sida rakhibo nalage, aro suku duita bi dangor khuli kena rakhibo lage. Photo to capture hoi jabo, enika pura kuri dihe koile to. To message enika bi dikhabo, "The application is processing image, please wait," koi kena. To photo capture to thik hoise koile to next page te enika dikhabo. Jodi photo to khushi pa nai koile to recapture photo koi kena click kuri kena ako capture kuribo pare, nohoile verify photo te click kurise koile to next step te jabo, tate verify kuribo. Next page te enika dikhabo aro photo captured kobo, "Verifying photo with eKYC database, please wait," koi kena dikhabo. Mane eKYC te photo ki thakise aro etia capture kura duijon tu mili ase na nai system para check kuribo. To jodi etu successfully hoise koile to next page te face verification successful koi kena enika dikhabo. Etu hoise koile to continue registration koa laga button te click kuribo lage. To etu registration complete kuribo karne tate mobile number aro yate field te dikhai dia khan sob fill up kuri dia piche te submit enika click kuribo lage. To registration tu successful hoise koile enika page dikhabo, tate naam bi dikhai kena thakibo. To tate niche te done koi kena button thakibo, tate click kurise koile to success koi kena enika message ulai jabo. Beneficiary registration hoi jaise, hoile bi FRS nakuri kena thakia khan enika kuribole pare. Beneficiary profile section te eKYC aro face capture feature hali kena thakibo. Kenika kuribo koile to beneficiaries khan laga page te jabo. Jodi bacha ase na, pregnant mother ase na, ki ase tate select kurise koile to next page te naam ulai jabo. To juntu laga naam tu FRS aro eKYC kuribo lage, tate click kurise koile to next page te enika message ulai jabo. Tate eKYC and face capture for the beneficiary are incomplete, which are important for enabling KHR and HCM distribution koi kena. To tate niche te proceed koi kena button thakibo. Tate click kurise koile to enika page ulai jabo. Next page te, "Please complete the eKYC by using the following Aadhaar number," kurina ulabo. To tate niche te proceed laga button thakibo, tate click kurise koile to age te tinita notun beneficiary ke eKYC aru face capture kurise, etu same process te jai kena kuribole pare. Poshan Abhiyan, Department of Social Welfare, Government of Nagaland.